Eh, iyo ko. Ko panjek buek ko. Panjek lah. Eh, payah lah. Tapi lah mahal. Ha, tu lari, ha. Eh, lah barontol lah dah. Eh, kenapa tapi mana ya? Video call. Tak lah, buat lah, ha. Ah, yo. Peceh. Ha, ado ampek tabek. Balakang tu banyak ni, ha. Ha. Ayo, bo tu puso tu. Ya. Mano salah kerja ya? Apo? Timbang tu, ah, lo. Fotonyo, ah. Banyak pun duitnyo, ya. Lah. Oi, urang kampung. Oi. Masuk ke sawit, eh. Ah, nanti kalau madek, kena tamui teke sawit tu lo. Iyo, Pa. Eh, nyak, nyak lo, sawit nyak lo. Banyak ko nyak. Iyo tu di balakang tu lah, timbang ko lah. Timbang ko dak ado, ambo kilo dia batongkong lah. Ah, tongkong balakang tu banyak, ha. Yo tu dak pe suak minyak dah ko, isa Honda ko tadi, ha. Oh. Ayo, tongkong lah lo. Tongkong lah. Sawit lah, apo? Lah murah. Eh, udah matang aja, nak? Dak. Satu. Ko sekitar 10 kilo tu, ko lah. Ah, buek lah 3.000 ko lo. Buek ko. Ya, tigo tipi, ya, sawit dulu lah, ya. Patang lagi bu ya, turun ya. Ya, pe tanya itu lah CPO langsung turun, ah. Ya, boleh tina apo ko lo. Berarti 3.000 mo pitinyo. Tambah lo, cek. Ah, tu lah dek awak tu lah kurang, lah rugi deh nah. Upah mungkin, upah muek lah, nan kanai bayia dah ko lah. Oh, iyo, malam tu tang lah ko iyo. Iyo, tambah lah, apo tu, lo sawit nan apo tu, bilo muek? Ado tu lah jua lah, kalau beko murahnyo, den molah tu, den, ado blender. Dak muek blender tu, pabrik buek urang tu lah. Dak pabrik, aku lah blender ni, dak muek, muek tu lo. Dak muek, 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 jiko lah, bau. Wah, nak ko, ha, apo lah, ha. Agiah lah lo ni, agiah lah agak sanga lo, sanga ton ni lah. Dak ado, dak ado, dia lah tu tak ado, dak ado molah sak. Lah, bawa lah ko lai. Yo, kok itu yo, pakai awak dah. Eh, apo den tambah lah satu piala ni, tigo sanga muli. Dak. Kayak apo tu? Ah, 50 ah. Kalau tambah lo lukis tigo. Iko lah, bawa lo. Patang tu, tu lo. Tambah lo gulo tigo, oh, kan lah, pok lah tu nyakunya. Tu lah, apo dah ado pinjaman apa? Yo, kalau dia pinjam lah, sa pinjam tu dia, ya, ya. Tak itiko iti lek dah kalau nanti koton tu lek lah. Nanti ya. Ya, tu gambar, nan agak apo tu lek lah. Ado ko lah bawa lo. Ado liek ai. Ya. Ah, muek apo? Ya, ya. Bawa oto dah, bawa je pi ka mato tu dah. Lah timbang ado sawit deh, Pa. Olah. Ah. Ya, semai lah lo. Ah, iko lah. Ko piti ya. Apo dah nyak tu deh, Pak? Tinggal apo jua deh. Toke baru jak lua tangah, sampai toke baru ado tu hargo lah sawit ini ya. Oh, oto nah Honda ado apo jadi lagi dah, nah tu dah, nah piti ya. Ni dah pakai dah, hargo sawit dah diganti lah, jalan tadi. Jalan tadi dah ya. Ya, patang lah 3.000 nanti dibali dang kini tu lah, lah jangkik nan 3.000 dah, nan tu dah lah pacah lah. Piti tak boleh sakin cari, doh lah. Apo tu dah? Bodak, mah, modi, malantiak bulu mato, mah. Apo calai le dah. Nah, nyak lengkik ko dah, alah anak, nyak ko dah, dah. Dia manjak rumah dah, dia bawa duit lai. Minum Fanta warna hira, oto taambiak sawit murah. Naruah bini marabo pula, utang tabuek corai tumbuah. Dende. Lah, lah, marah. Tak kana muah itiak dari gelo. Aja bapak kayak lai. Kalagi se murah yang baradik kayak lai. Kalagi se murah, banyak lah papa rumah lo. Aku ado barang pacik lah, ha. Bawa kan? Apa cara? Lah, aku baliak lai. Banyak tu marah. Dia tak perlu nak, ini dia papa dulu lah. Manjawek jo lai. Terserah gua lah. Manjawek lai. Alah, manjawek lai. Ngenek wang mahar ko yo mah. Alah, ya, ampun lah. Mandaki bukik tapandang, manurun ka Lubak Piek, manangih dek ka pulang, kana utang lah tabuek. Potang lalu ha, mak 3.000. Biar kana itu mah ya lah. Lah. Sawit 300 piah lo lah ya. Potang 3.000 ya, turun ya. Pak, lu ndak lah, yo lah, yo, Pak. Ya. Satu, dua, action. Yo, Pak. Bantah. Eh, apa lah? Sawit murah. Bini marabuh. Ya, apa, eh? Manjawek jo lai. Apa dia? Eh, apa? Alah, manjawek ni tu mahal. Alah, ya, ampun lah.